Avcılardan aldığımız malı buradan Konya'ya, ardından da İzni'ye göndermek için bana en az 40 tane deve lazım. Canlı hayvanları götürmek için en az 20 tane adam. Bunları hemen halledin. Gündoğdu Bey'in eli kulağında. Beni obaya götürdüğünde mahcup olmak istemem. Müsaadenizle. Geyikli Noyan'ın yerini öğrendi. Abdurrahman'ı da oraya gönderdik. Ya sonra beyim? Sonra? Ya Abdurrahman başaramazsa? Ya Noyan işe uyanırsa? Başarması için elimizden geleni yapacağız Doğan. Eğer başaramazsa Abdurrahman'ın ölümü bizim elimizden olacak. Alemi cihanda seyran bizimdir. Abdurrahman içlerine sızıp Noyan'dan bize haber getirecek. Şu an elimizde bunu yapabilecek bir tek o var. Sonra da biz Noyan'a giden can damarlarını bir bir keseceğiz. Nasıl olacak bu? Bu işler bu kadar kolay mı beyim? Yarın ola hayrola. Ben çıkayım yola. Deli herif. Nereye gitti? Hamza. Kardeşim. Abi. Sen yokken ortalık çok karıştı ağabey. Hepsini biliyorum. Ertuğrul Bey'in de vazifeleri elinden alındı. Hatta Alpliydi. Alsalar ne yazar, almasalar